Nan beuhati-hati watée neuseumeubeuet keu ureuëng awam. Beuhabéh neusurah, bék neusurah mantong ureuëng jahé geupeumaáh, ureuëng jahé geupeumaáh, rata sagoe ureuëng jahé geupeumaáh. Diri gobnyan dalam jahil dosa besar. Nyoe keuhinoe iduek surah Tarkut Ta'allum Kabirah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula nyang paleng brat manusia nisbah keunong azeueb uroe kiamat, ureuëng nyang na iéleumé nyang hana dibi manfaat akannya ureuëng lé Allah deungon ilmunya. Jadi ureuëng na iéleumé hana geubi manfaat lé Allah ilmu gobnyan, nyang peurtama ilée hana geuamal keudroe. Nyang keudua, han geutem peurunoe ureuëng laén, karena manfaatnya ilmu dua, untuk menghilangkan jahil, nak tatu'oh beramal keudroe, dan kemudian menghilangkan jahil pada ureuëng laén. Nyan bak kitab phon geubeuet, pelajaran akhlak Jawoe kan. Ya, hinan geuyue peubeutôi niet geutanyoe jak beuet. Bék niet geutanyoe jak beuet nyang melenceng daripada arahan agama. Untuk amai keudroe dan tingkat yang kedua menghilangkan jahil pada ureuëng laén. Oh, watée uroe kiamat, ureuëng nyang ka na iéleumé nyang hana manfaat, deungon arti bunoe, keudroe geuh hana geubeuramal, ureuëng laén pun hana geupeurunoe, nyan brat keunong azeueb daripada ureuëng jahé. Bahkan ureuëng jahé meunyoe ma'dzur kan le that geupeumaáh. Hinan beuhati-hati watée neuseumeubeuet keu ureuëng awam. Beuhabéh neusurah, bék neusurah mantong ureuëng jahé geupeumaáh, ureuëng jahé geupeumaáh, rata sagoe ureuëng jahé geupeumaáh. Jadi dicok keusimpulan lé ureuëng awam leubeh gét jahé daripada na iéleumé, han dijak beuet lé. Payah neupeugah, geupeumaáh di bidang masalah nyang teungoh geutanyoe baca nyoe karena gohlom na iéleumé, tapi di segi membiarkan diri gobnyan dalam jahil dosa besar. Nyoe keuhinoe iduek surah Tarkut Ta'allum Kabirah. Kon ureuëng kuliah leuh-leuh. Ibeuet glah tujoh ka, tamat mahli ka. Ikuliah leuh hana ibeuet saboh watée lé. Ka geupeuduek surah Tarkut Ta'allum Kabirah. Tinggai belajar dosa besar. Bék ilée ngon punyueng ngon punggong hai deungoe. Ka hai lheueh surah. Hai, lheueh surah tinggai belajar leuh-leuh dosa besar. Padahai ureuëng ka ibeuet mahli, ureuëng kuliah kan ka ibeuet mahli. Han, hai lheueh. Walaupun nyang peugah nyan ureuëng rayeuk, hana lazim bak ka rayeuk beutôi surah. Meujan-jan salah cit. Nyang beutôi, ureuëng masa wajéb belajar. Meunyoe lôn ka lôn cok keusimpulan umu 6 thon, wajéb belajar. Di geuajar oleh wali. Wali hana muphom, hana geupeurunoe, hana geujok bak teungku pih sampai ka 60 thon umu, 70 thon umu. Biarkan diri dalam keadaan jahil. Nyan seulama udeb 60 thon kabirah, berwasaf dengan dosa besar. Nyan hana taubat ka keuh maté dalam keadaan dosa besar. Nyan payah peugah, bék icok keusimpulan salah, gét jahé deungon na iéleumé. Hana. Hana lé uzur jahé inoe. Rata sagoe karena ureuëng nyang mengerti sesuatu nyang hana mengerti geutanyoe. Kecuali masalah nyang payah-payah that, nyang untuk seumayang, untuk biasa, rata sagoe ka na. Bahkan teungku-teungku imum gampông inoe ureuëng ka pernah beuet di dayah. Bahkan ka guru di dayah. Oleh nyan dayah ka toe-toe that. Tinggai geutanyoe mantong hana tatem jak meurunoe, jadi hana lé nyang jahé nyang diuzurkan sehingga berubah hukum karena dasar gobnyan jahé hana saban ngon ureuëng nyang na iéleumé, nyang hana lé surah. Hai, kecuali na buka lahan baru, teumpat duek ureuëng baru, transmigrasi, keunan ibeuh tanyoe. Tak duek tanyoe. Tanyoe gohlom na ilmu, teumpat tanyoe hana, hubungan secara media sosial pun hana. Nah, jinoe bék lé ureuëng ngon media sosial kan ka mangat. Cuma lôn phon hana mangat han lôn jaweueb. Oh, dudoe lôn eu ka ureuëng that-that, tapi hana pri teuma nyang ka keubeuet, beuet tajaweueb. Kadang-kadang na nyang ka daruri, ka biasa, itanyong dik lom. Dan ureuëng nyang hana tom pernah jak beuet bak tanyoe pih. Bukeunoe takalon hana hadir, Rabu Bireuen hana hadir. Ka mangat meu'en ngon media sosial. Hana perlu talayani sabe. Jadi, brat that adheb ureuëng nyang kana iéleumé nyang hana manfaat, hana geubi bermanfaat ilmu nyan lé Allah. Nyoe meunyoe takaji secara tauhid, hék that. Karena bak tapeuleueh, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Nyang peujeuet amal geutanyoe, nyang peugét amal geutanyoe Allah, tapi nyang beuramal kon Allah, droe geutanyoe. Jadi, hana taamai meunurot ilmu, nyan hana meudaleh keu Allah. Hana tatem seumeubeuet, nyan hana meudaleh keu Allah, karena keu geutanyoe na geujok kasbu dan ikhtiar. Rot nan keuh geubi pahala dan siksa kepada geutanyoe.